Twma chwrai rok bo berai ni hi thanglaima, tini sade sok phailainai ya. Borok ba tini phainai hi sama ba, tangse sok phailailiya ang nang dwde dwglai, bwswk bo dwglainai ha. Bwswk kwdwk rok bo somoi ba nanglainai khe tangkha, phai de tonglai kha tonglaiya de. Tini phainai hi sai thangna ble. Horsa hi thanglaima si. Horni hotha kaisa sok phailailiya. Din sala haya rogo. Borok ble nwng buma bupha wana chinta wngnai rok hi chonglaiya. Tini sok phailaiya khwniya de hi. Tini phainai hi ang ba khwna rwkma hai wng ble. Do sok phailaile hamle tabok nwng mung khwlai tongmani. Ang pera pera salai tongmani sok phailaijala ha. Achuk lai gre do de akong. Achuk lai di. Satung pura lama sai kha. Satung bo di di tung tung ya. Achuk phai. Samajwk ang le bwrwi borok se ba, bwrwi bwrwi gana gini kuphur pha hwnwi tongma ha ba. Pai pelai sina hi. Uansukgwi phaimani, maro hi kha kai tongba hini. Bono ang bo hai hini kisa chongma tongkha, bo nok rok bo chini le bidi rok kwrwi lai khoba, tabok si homa khoba, tei kisa de nok rok swnam laigrana hi homa. Ha bupha ba khai pai sinai hi hoi tongkha. Masing rogo jono kisa rok khe khai ma pai lai sinai ko ma chamai khe. Bo ba wng lai sinai hinkhe ba kisa misa rok khe bo ma khai lai sinai hai ya do. Ang kuai charo baigra no kuai naigra no. Chamai je kuai rok chalai di. Chalai ne. Cha musuk tong ha ne. Twi rok de kang twi rok nunglai di. Tabok si chakri o join khai drok khoba boni bo beton bo bang jaya khoba. Khaile ni hompa twlwk twlwk ma khaile je nai kha. Ta nok rok bo chengroi tongo hwnkhe ba rang rok kolok maya kho. Khai khe khaijaknai no nok paiya phano buile phuphuk phapha hwn ba dati khai paima hakhuk ba. Bo bo. Khai bai pha khaima bwla bo ba twlwk twlwk khe yang bai yang bai khe twima twi rw samung khumung khe si rwngya nirok si phwrwng mana na. Rwngya, kuno phwrwngwi mana nai ya do. Mungsa si rwngya. Ode akong phaile hamba, chamaijwk horsa thugwi mairok, twirok chawi kwchang kwchang khe thanglai sitika. Mairok chawi thanglai liya to. Haya kwrwi phailangma ba. Teisa horo rogo kok ti tike salaigwi. Jukti pasa rwnagwi salainai ka. Bo ba ma salainai ka. Bai chamai je chok ya pai tai phaimani bwrandi. To boyai tongma ble, omo te rok no ulo, ulo hai, ulo tong kaham tong de hai, nung bai chalai ma tong bai na. Kisa kisa ba ma choi phainai ble, mwchang ya hai wngwi, biskot rok mungsa ma boya. Hwnkhe ang ba uansugwi tongmani, akung rogo 12 13 rogo khlai lai khe bahai wngjak bai ba. Chago bo bo. Aphuru khe mai bo ma swkang. Pailai bo swkang. Pailai bo swkang ba. O kisa misa khaijak rok bo chwng bo buj pailai dorok nai ta aphuru hwnkhe. Kwchang kwchang ponchika rok naiwi juk khe naiwi ma kailai nai kha bo ba twlwk twlwk. Hwnkhe bwswk tarik digi rok le khailainai ba? Agon 12 tarik rogo khailai sinai kha. Aswk rogo hwnkhe tei kisa le pailai ginai ba chwng bo haino. Hai hi ang ba kha kai tong ha ka. Khailainai kha ko. Hwnkhe chamai je mami rok ma chuba lainai ble. Hwnkhe sidi baksa khe songma sinai kha. Twi di bupha. Omo sa twi thang lai khe nwng. Omo rok tong bai gra khe hindi. Siya kobor. Mami song thani to dai gra di do. Aswk chwla rok se hamthaiya hai. Bwrwi hai khe. Chwla kaham rok nangya, bwkha kaham khe chwng hao. Oba bwrwi hai character loose rok wngkhe hamjakjakya. Hwnkhe mane chwla kaham se nang phwngkhe ba, ai chwla hamya nang phwngkhe ba, o bathia bai nalai sidi ko bo bwkha kaham chwla hamya hwnkhe. Thu, nangni kok ta sadi ro. Hai nang le omo se hwnkhe ba. Takni dino hamjak lai kha hwnkhe kwbwi bai risk phano choliya. Kisa dalar hwnwi se ma sa. Tamani hwnmale tak nwng phano wngkha na, ang phano wngkha na, ta ang alka bwrwi bai cholai paijak. Break up wngkha hwnkhe jodi break up wngmano nwng nini girlfriend ba nini boyfriend no sai rwkhe nwng kakjak swbaini haini bagwi nwng bono saya khaiwi dalar jekho ma sa ta nini pes tongna pha saya. Sa hwnkhe ang bai se kakjaknai. Dur. Mokol bai nahoi paiya, yaksi bai bo philwi philwi maya. Jaga bangmani sini jaga, kolai bai se hoi khe ma rwya se jaga. O yang ni hatai o rong se sira song kosong kosong khe nung noho. Kisa nohoi tong. Bo sini labar bagan mangno oro bangmani 80,000 sini kaijak. Nono ba sini oro hamjak tilang kha hwnkhe rani hai khe tongnai, nono mungsa kaijak hai aswk usa aswk usa khe tongnai. Sudu mai twi kaisa hudi, mai mi kaisa sungdi, twi kaisa hokdi, twi kaisa khogwi ano tukuk rwdi, hwnkhe buini hajira kisa misu nangkhe ba thangkha, aswk sima khainai. Twma rani hai khe sima tongnai hinkhe ba, buini rogo hajira thang nangya, norok bo mai rok khwi chana nangya, ang rani hai khe tongnai, tini sana rani hai khe tongnai songkhe. Aphal aswk ma sanai na ble. Aswk mani aswk ma sanai, buini rok habo ma thangnai hinkhe aswk ma sanai hai dia, buini rok satung kutung ma rogo thangwi mwkhang kong se sajak khe mwkhang kasa kasa kosom bai sopra jak khe ma tongnai hai de. Mani nono phelap pai thong kha. Ang phelap rok puriya. Aswk se khaimaya khe. Mane aswk se amai mane mungsa khlai ta ang mane kong mistake. Hai twi bo tukuroi mar mar dai bo. Do kong sini kha kamani lainai ka longma song lainai ka. Ani mung Montu Kali, ang kaijakna mantri. Ani hamjakma bwrwini kami Chamri Murao. Ani hamjakma bwrwini kami Chamri Murao. Ani mung Montu Kali, ang tep tep kok sutiri, tep tep kok mantri, tep tep kok sutiri. Ta thangwi ano le Nepali pai manai si. Akong hingra le buini para rogo bahai. Da koboi kaham de to? Kaham no ta borok le. Oh, bokho kaijak pai lekha ba? Oh, chwng kaijak mani hinkhe mas kaisa kam. Oh. Bole sabani ni oro bo swngo, oro bo swngo. Oh, bo omo ka age chwng sini laimani borok, age school pori laimani ta. Oh. Hinkhe chwng thang lai sinai. Da ko. Hor kuthukma rogo biyang omo kwmai tonglang kha, waisa pha thik mote samung rokni phai bo nok tongmaya. Khusi! Khusi! Samung thai o sikang twi muthungwi ready khe tong songmaya khle nwng le pel ha, ang le pel ha. Muthai khe tama khaimani bai nwng muthai khe tama khaimana? Oh, ang twi kwchang bai tukuk thang paina. Daidi tini ang maya koi tongha Komla bazar sungwi charwi si. Mean? What do you mean by so much discussion? If you not understand, you can ask brother from another mother. What, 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 what? O dabai bai tong sung ya. Che. Lati pok, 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 pok khe kislang mai kap khai. Ta phai sai ko sago. Omo bai, omo tole ani bangwi le hajwk le narwk manaliya. Tong. Are, are, tamo? O, ya, ma khai tongba? Tabuk yang dokan thang tei aswk tong kanda. O, yar khusi si khna malai manai de, sai rok bole mari khusi si. Khusi? O khusi sam wais pori phlai man. I, bono. Oi, tongmaya to, tongmaya to. O baba, o baba. Ako yar malai manai de na yar. Malai manai de sale. Aswk khusi ni to ta sa. Ako malai manai de. Malai, malai, malai. Aswk nang nang chok nang. Koran nai, nai biar nai, nai sok nai, koran nai sari sari. Aswk le nangya, ya, chok posa khan di hake sing lage. Ni khusi, ni khusi. Ba, yar, bo. Ba, yar. Oh, yar, yar, yar. Oh, yar, oh, yar, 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 yar. Ba, aswk khusi nang ya. Hingke khna malai bisna. No start, brand is kind. Hini, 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 nung hini. Chalo, chalo. Hini, nung na sa. O yar, phaikar de, phaikar, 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 matar, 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 matar. Tuma, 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 tuma. Kaha kere dikhe tone, oro mother choi na jak. Ang ready, one, two, three. Ei, dori, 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 hingke, tini song chalanya. Chok chakini bai khe chalanya. Ready, ready tong de. Dor ready tong, ready tong, ready tong yar dori. Ready. One, two, three, three. Thot, to, tamo ya. Yar kotole i khi rong no si mata rong hi rong no go. Ya. Nang le, du was pro. Nini mari no sa khere khere ma muitu de tong. Ang si ripri khe ripri ka nung tha. Ang ya. Thang sa le yar kotom sai khe ya. Tei phaile ni nogo hai ko phai jago. Hai ya, khna di nung nini saya bless kama hai. Nijeni mari no sa sai ripri ko ang si ripri khe ripri kai tong kha. Sala. Isap usul wng pai hanam le. Tei de bo ang bai. Hai khairak sima. Hey, hey, hey.